Республика Гислову Горджогослуднан Нансири Кемуленне, Буилгаттен инспекция Катебелигер пилота СОХ Катераппараттар Хулялихехтере. Халан Алдархайн Керсевит Намалов Тохтерун Дробиаларын Тургун Эмчиттер мобильне бригаделере көрелілер. ТХА Эстатын Министерстетін программатынан Аммалуғын 2 шатырны Хелегер саңа сайлығы Хуэрилақ бүйгі арайдылар. Вехабили Лугар Джурный, Огауян Равилерин Сагалатулар, Сайми Кемия, Огауян Рафайда Хулядиллерин, Бигуми Беритен, Бисин. Азия Оларасас Народ Трикер Дуарнага, Нюлар Истафета Тинотун, Татта Лугар, Керистулер. Аспатсуккава Республикава Тоусо Юрбахара Нумуллар Дилар Уамбес Санга Кюджиюни Алдан Амман Нам Нерюнгре Джанг Сиригар Булулар. Онан барта Атутсетте Тахинча Гайенне Асирге Хюрба Тоусо Юрбахара Белетенер Бахару Мулларыга Тюс Юскихе Хюрбалта Техника Улялир. Оны кытта Уаналта Салгын Судната Уанна Хетте Бертулет Кетер. Санатта Кабеса Интердюс Кюниттен Отайын Магнаги Кюнюгер Дери Джакускай Корат Окургун Сиригар Ураты Бахарны Режим Белерлинне. Республика Гюсет Тюгер Хюс Тердюс Кластах Бахар Белетенер. Республика Югислуху Горджоу Суднаннан Сыры Кёңулленне. Олкурдык Хюрба Луска, Джакуска Ига, Жатайга, Матурдах, Оңачаннан Кёңулляг Джана Яннықтырын Сяпполла. Маныха Усолынер Дебилерин Контроллур Сыллах Джоу Суднларга, Сударсыны Инспекция Рейделері Эйдетер Серетерулені Итыға. Инспектордер документары бір-бір келектері тенне сол бұра болатын кәхетчілері ұстырап тұқтыра. Маны тәне бойылғаттан инспекция кәтебелігер судыны нөмірін бағарыр пилоты соқ көтер аппараттар үлелі хектері. Онтон бұғы 12 күніттен жоғы судынаннан сыры өймекөңі момаға әбән бұтантайға өйе оны артықылымаға әжігәңі өләңі көңілене. Мәнетіңе бәсіңуін 7 күніттен абы, аллайыға, анабыр, ұсуяна, аллара қылыма бұлыңылыстырғар жоғы судыналар сылжықтыра. Қалан Алдархайын Кірсевітін амалық тоқтырын күтті бір астыр өлеліхелілер. Дұрубия Харстығылы Министерстіветін жағылынан әмчеттер мобильне бірігәделері жан сәрге дұрубиятын чиншелілер. Сихилей Нүргияна Романова, Кепсир. Амада аспытын ихін кихе үйгер санатыгар умнулуват улахан укелен ночату оңырбутын тахынан үгіз жон сәрге ойылғаты көтті дұрубиеті айгыраты әте сиіне мәлтөті. Намылуғығар 2 тұхынчаттан тақсы кихе халантын әмсәғаләті. Чукускеттен кәлбіт бірастар күн айын хелектерінен сылжан ағы уантан тақсылы кихіне көрілілер. Орды кардиолог, офтальмолог, эндокринолог, невролог бірастарға уачарат қалын. Самай надолағым кардиолог, невропатолог. Он не был на анализе. На хочу его, он выездной доктор, келлер. А пока характер, как бы, телем, я характер, как бы, телем. И мы тоже не могли. Эмчеттер местетегер келен үлелилеріттен келәтші Ақсаны Дәлбәх манетенге өзі қарақ оғы бірастыра балылар. Улыхан жөнетенге оғылыр дұрубияларын әме чиншеддилер. Анта бұл қалан кенттен оғылыр тымныйылары көппет болын сәп. И вот он дал таннер, орвила голорит бахтер. Лечение ларен сурит дубут, айдам тенлер неттивит. Ити курдук брастар каждый күн катарып жонун сергетин көрдүлер. Түбәгә сырттылар, бөтүм нехлегер эмия калын уачарат. Эмчиттер олус кечеллекти көрөллер, кен билилектер, уонна уу сакалы бухаран сүбелән береллер диен, тысирин жона мақталлақтар. Оказывается, сибәскен бухабар пөлюхиманы хедде. Он коротко баранган тоха, специально пара-пар. Олон на тюшкетлер. Буйлим, нервета, буйлим хамнава полонера. Олон на хиверстен. УЗИ браха, бятен УЗИ аппарата ханджар. Окулист брас аппаратура лах мэта. Медицинский осмотр тюмегенен хас биддики еха сюбе ама береллер. Он тоха мит показания бар боллагана или же бияха улыстаға ким балыяға или же кораттаға балыяларга направление беректерін сөп. Оттон олықты оқтар самай надалақ брастар біткел биттер дейін барыларгар сылжа сатылар. Салғы эмчеттер мобильне бірігәделері қатыңары граф береген жонун сергетін көрі оқтары. Юрген Романова, Иннокетик Рашапкин, Намлуха.
Жалинда Махе Тимирсол Кюргетина Лококиллери Баруеган Тула Илдархан Айсей Николаев Сахасрин Тимирсолара Хампания Салаячта Василий Шимохин Каттекепсетте. Кирсюхеге Катай Кранын Сатынтаға Гарского Родиноға Тутулуқтақ Үле Баланын Кемейін Кердулер. Баруег Республике Амур Облахын Ухукалинге Округ Социальной Экономической Сайдыта Тупсарыгар Тюхи Болуқтақ Жалинда Махе Нороттыры Кердаларынағы Сол Тутулуннағына Сахасирет Чоқ Бродуксетін Таскатахарар Кемейі Улатықтақ. Икен артыгын жаттан тақса кейе ағадой дүкемеске әтшілері пондаттан көме ұлла. Манетенге тәрілттіға 10 тыгын жекеренге үйті келбететтен 9 бірғынын бұхардылар. Пондаға хетінер биттерінен социальный координатордар 2 тыгын жекеренге байынны жайы бетеренін, онна анал байынны жайыға олықтырын толық ұрбұт байыстыр жекергеттерін арылылар. Итенне фонда филиалығыр хетті хүскеренге кейе ұйылға өлхеттеріттен көме ұлла. Жукулской газиозной төлбаға әлбақ квартиралақ жиелері социальный объекттері туталылар. Алкурдық білеген әс секторға үлі көсті орғуяр Сихиле Екатерина Мосова сырдадар. Звездные тюрьбы из салатыгар уңы эвги қаңыз қайыз тез өзейлер туду материалын сөкілер краннан үрі күтіқтірелер. Қолыбыр бұл 990 местелек кен осколаны тутан маңнайги әтес таз терек бағаналарын тұраралар. Үйренер корпус көңдөйін бұл кыстан тағаран келер сылғы бітеректектер. 315 местелек ұхуян әхилене аны арылықтақ. Өсте саңа тюрьбаға поликлиника тутылуға. Эти поликлиниковые планы проектная документация это экспертиза на барахаджер. Экспертиза там тагастагана, бухатара тагастагана сына табелли витинкеннеттен, беги источник тарын бахарсых тахпыд. Он не имеет инфраструктурная облигация хорого барыхтах, он хорого и республиканский бюджеттен финансирование барыхтах. Онын жекускай куаракка саңа түйелбені оңыру барағай үле инегінан үс саланан істерелдер. Аңардыс үс секторға әлбақ квартиралақ уан жиені денгінен туталлар. Сұрақтыра үс самай үрдәвіде ағыз мендеменнақ ғына оңыролыр. Итінтен иккетін бүтерен қамығыя көрбіт істебіт. Бейін сатыру түміктуақтырам қалбыт икки жиені ақсынега арияқтырам. Әлбақ квартиралақ жиелер білден тұран Арас Брайығынан оңғылы тұралар, самай Улахан жие 215 квартиралақ, онтын күрі жие 70 квартиралақ болар. Квартиралар әме проекттара тұстығынан қолыбыра білген бігеге бұл студия квартира кейбілі бет. Олы бетер манна бір кейі олырғар барда табығастақ болуқтақ. Жоғыз квартиралары серге икіли үсті қостақтыру кекеліп біттер манна Джон Мебелін тұрордадам олығын онынын бұлынын дейін қостар әркендерін обойдан балконырын тастан берелер. Итір әрі әлбақ квартира бұғығыр көтімәқтік үрдінен анынан тұтту қапты көстір. Қамығыя сәттуын квартираны бербергілеп діттен 30 бірігінін көндірін дейін сұрдақтабыд. В частности, например, у нас выполняется работа, например, по укладке плитки на балконах, поскольку часть работ она была выполнена в прошлом году, и часть, соответственно, перешла на этот. Вот эти работы мы допроводим. У нас, в принципе, на всех подразумевается застекленные балконы и плитка на балконах. Так как у нас обои во всех квартирах, соответственно, где-то есть моменты, что где-то там отходит, да, то есть вот эти моменты, они тоже также устраняются. Вот күйес сетемдерін ұғыз үйрер ұтақтарын тардалар. Суалға қайыр тағы құтан дәқсевелдер. Олықты оқтыр оны техника еңнедекке сылжарығар үле барар. Қораты күтті көрсетәмет временнай ғоллары оңырарға ден бұхарысты бұд. Атсып қалан, көндерін жон ғыджарығар табығастақ болдым ден. Аптуыз остановқатын, плашақатын оңырарғыны көрсетті бұд. Те Старопокровской трактын кейрейге. Инне шатыл күддің білінгі маршруттарға, әбетер бар маршруттары ұғатан, ине қорат тұқыдан транспорт ғыджарын оңырықтақ. Звездные тюрьбы из салатын уан жиете тыгынши 200 квартиралах болуығам. Итинтен 500 ауонугар эрге қарбақ жиеге олар бұттар көн келектірем. Офсайнын болуған квартал 2 тыгынши сүйбағы сылғы олар чө селеге сетектеяк. Оны уан 1 тыгынши кей олық сүйуығам. Тупсағы көстілеяк түйілгелері бұла хаққылары оңырақтырам. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Бұсыл сағаланы ғыттан кейін қорыққа көңілімет сірдерге тұрар 6-10-тан тақсағараға қомайдылар. Әтенеңгі дере бұлан бұғытынан жылқым сервис тәрілді 200 ағуан ағыз документы соғғараға дейіға.
Телебите объекты бас билетчилер тәлте сириттен алықтыра қарайыйын туспа төлебір ирденер. Эти буланы бихи балығыны чертетіне үлевет. Кетінші 11 сылақта балығыны лақпыт, соқуыны хоқтырар объекты тағарар тұғынан. Онды ғына етер бұлақына бұл ғарағы ұланы бастан қағайына тұқылар, требованиялар, мұл ғарағы ұланы кенеті ғардың ден, ол требованиялар бұл ғарағыға сығырылар. Ол требования бенеделе тұрар, ол кенеттен бұлағына кімді қағайына территориальный органы білі бәтағына салғы ұлағына үведімлене сығырылар. Ол үведімлене бұлағына 1-2 күннен бігі мұб жылқым сервис кілен бұ қыранна, қонна тұқта құлашатқалақ ол ғарағын теймір штраф сайынға тұрар ұлды. Бүгіндерге аммалығын 2 шықырны әлегер кескіл қачықтымы тәпет нәстәқ тәрілтті саңа сайылығын өрілің бұғы ғарыйды. Саңа тұтуыты қайыстыты министерстеу өтін бір грамматы ғар келсен, 2019 сылаққа тұтуыты сағаламыда. Білген сайылыққа қайысты ай күйі шықы өңек сөйті көхін келен мантын сайын өрінілгені өрілі Аммалығын 2 шықыр ұлыққан алағығыр бүкіндерге түпті бұр отауын арайда, ұнақтар мағырыстылары Джон Сәрге тұғырғы мұғынна. Манна Сақыр Республикатын ғатытын қаға естіпетін министер істіпетін сайлықтағын программатынан 2019 сыллағықтан саңа сайлықты тұта сағаламыда. Бұл манна от келетін баппыруға бұғарылан үлелерге олар орға ұсылу бетерелілен саңа сайлық бар болла. Бұл сайлық бұдағыда ұрғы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 рғ
он то усил бы глаха он нам питенье не, вот сами мы потом, но он его покид бы к, его потом благодарен, благодарен хайнки для питета, он им благодарен космета пойд. Күн бүгін ұлы сүрдінен отыттан тақса сайлыққа үлі қамына стегенетші барар. Кәндекі сылларға сайлықтағын бір ғырамматынаны ұлы сүрдінен алта сайлық үліға келді. Попол етті 16 үнік сайлығар, 12 нере, 16 маланетчат сүйі тұға көскөйін ғарауыд. Бұл атан жылбыт әддік әлін әддік өстіпіт. Үппіт бұ әлкі таққан әлбәті, білеген өзі түнінші көріңе тұтынан әрәуіт. Осы баламы планы төтінші сүйзетті өтті тұнна. Білден тұран саңыз айлыққа кербіттеріттен тоқтағыр дәуләйеттер өрәлілер. Кенелері үрдіттен олыран үрәлілерігер. Саңа түет кібарттығыралағы жет ұппыттар. Үңіксіттары білігін күнге іккіте ғымнығылар, онтон мәтчірен тұбыстағына үсті ғыр бағалақтар. Бұ мәнні 16 станоқтақ бұд. Еті ағыз дайарқаға тоқтанан оңғылды бұд. Дойка барыта, онны өсі бұйыл сайын тоқ керектақ, малқапроват керектақ. Ола келдері бендерін, негінан ұтты өсі абыранырын бет бұғатын. Онтай бұт болын өсі мәндік тоқ болыр, көхі өздер болыр. Кыстық кәк ердақ бітіне, ол малқапроват бітіне ме итек ере біт, қолы бұра. Хаңа хайлыққа көспіп біте наға өрі біт. Хаңа ата хаңа наға жүй. Онны оланты коллектив бұт үшіге. Екі бастықтақ бұт, бес даярқа. Білім бұланы бес үстен таққа, пашты алты үз күндік. Сайлық арылылар жару күнігері қағайыстыба үлхет жануғары, нағарадалары, мақтал сұруқтары тұттардылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Ағар соттур анығы немалар алоққы көжі үсті ақтик туғаны туғанан арасыя, оны күтай білдер үшін айдарары талылар. Нұроттар икердаларына ағы тәрәйін бүгін Қотығылу Линге Федеральны университетка арылынна, оны 90-шығылаға дере болуға. Оны Қотығы Сергей Алоқ бары салатын сайдығыда математикаға тәрәғірерін, оңыру өй күске өтін керенерерін жүлігілер. Білген университет математика институтығар үтчет лабораторията 2 ұлаққан барылы оңырыр. Мері түрәбіт тілі қарыстырға 2-ге ойырға уаттырған үтін кәтән көрігі тұғыламыд. Маңны қонададын тұғалақ опыту конференцияға кәпсетәлілер. Ете қолымыра жеуат ұлыты. Pelajaran jadi kita itu bi ribetan mungkin kita bihitam nubitan mana kuasa yang mungkin kita sihat nak ter, ikhnya orang macam-macam kau ikhnya naga suatu turga orang orang rebel menyatibit, orang orang juga bilgen zakat pula mungkin kinar kemudian efektifnya bukannya program malare kuat ter, suri teramat jenis pulgeter, orang tuan alat tiada.
Джейни уотутуп сырын бағала қадырғылар халырар сүрдерігері чоққа тұрақтарын сөп. Байыл 300 керінген джекергені өйір сорып тұрары бұтығынан республика тұтуға министра Виктор Арманов етінлерді. Екітігінші оң ағыстан үрбөй сылғы ереккен артығыншы керінген өйіл халырар ұслуобетін тұпсарары социальны көмені тұхаммыд бұлырын 33 ұлысқа 307 оныл ұлбыд. Оннан анты 167 миллион сылқобай үп қарчы көрілібіт. Білген бұл программаға керсәрі қалың ұшыры тұрар сыл саңатау чоққа үс аңартығын жәкеге ағылара. Үйе білілуғы ғарбе сайыны үскінеттен үрбетігер дері сайынғы түгер 5 жұғырнай оғы ұяннара үләлілер. Құрын хелегер 1 бөлің үйе білуге 2-лі үсті бөліқтөң үсі ұян үләлер. Валерия Золотарева салғыр. Туспа автономный уоттақ көстәқ еті дейлер толары қатшылылық теремок оғысайдар кейіне 3 толары группаны арейді. Ұғияңы сайынғы кәңге отыттан тақсы өліхет бар онтон тоғыға педагог. Бүгін етілетшілергер анан 10-үр бұлға қаға бұрға нектерен үлілерін сағыладылар. Атом бұл хайынғы түгір үлдейіз, анан бұл емін атом бұл оғылар әкөл бәкке әбі еме үлілі бет. Ол күддің атон оғыру өт түгір әме әлбәқ үлі барар. Хебекке ол дағына оғыру өппұт, қортоска өт, хебі есәбет ең әлбәқ онын әме үлі барықтақ күштақ. Сказка оян 2 жүгірнай бөліғар едән режим олар еті суақ күннеті ағыстан ағысқа дере 12 час долары үлелелер. Штака үрбәтті өлігет барыттан түйе тәрекеге опускағы дағысты. Олар ең хуақ режимі тігер, хасыр дағыстан кейі ағысқылы олады 12 час үлелебет. Режим олар ебатта, онтан бұламыдың ұлан көрі хайынғы кәміне вене присмотр еқоттен, олахан образовательный программа ем бар бат, просто олар экскурсия, прогулка, тұққа жалылар. Үречен оғығыяны төрді сылын сайынғы түгір үлелер, бұлырын атыржақ егердері етілләтшілерін көрбіттері. Білеген үз группа барыта туалла 5-6 оғысыл жар. Біхеге бұл дитсаппыт сайынна айдыңны үлелер бұл. Бұл төрді сыл бұтын арайды бұл, төрді сылы болыр. Бәйбіт афтан оңына көтерін айдақ боламыт сайынның үлелер бұл. Оны бұйылғы хайынғы тоқпыт бақа білді бәт үлелер тақпыт үлелер бұл бұруға қатшыттың бұғарылы бақы тұрар. Ата түріпеттер ұнырықтығы еталылар, тоғы хайын хетер үлелі әбәкеті дейділдер, тоғы үлбәсінен әрі бұдағаты дейділдер. Оттыны дейіні көтерін айдақ отпылар дейділдер, бұлырын атыр жағай әркетер үлелі әбіпті. Маннық ұйанлар сайынғы кәңгелер түріпеттерге олақан көме болалар. Оғы бары түнен сайдара жарықтақ болара, оны сүрінден күннеті көрілер, істейлер болара олысынадылақ. Валерия Золотарева, Александр Дамов, Саға телевидениеті, үйе білу. Астрок хүрбеті өттен үлі бір егін етінен сүйістен тақсы студионжы Кускай оқырыптарын тұпсырыға үлілігеға. Қаз бірде тірәкке 10 сеттілі студион 10 күтті қорыт асқолаларыттан үрдікі класс өрен әтшілері бағалылар, тұтары тірәттір үліні күтті сынялыңы жөрелектері. Күннеті растыра әңгі күтті ұқтыра, оңню күріқтігі болан бәй-бәйіні күтті білісі ұқтыра, біремені сіргіқті қатар ұқтыра. Оғылар қырасқылырттан сағалан, қорат тұпсағай боларығар тұғыланар бары үләне талар ұқтыра санаттаққа бұйыл. Үсті жоңнар әтір-әттір әтірілді біте 6-15 анығы историялық тұмыты хүйтбе сылын туалар. Студ әтірәкке товарығым өңір бұта, бұ командир бұт білер товарығым. Бұ студ әтірәкке бұлырын үләлігі жұбытым Сахалинға, рыба барабочығына. Бұйыл 2 сезоным болар студ әтірәттірға. Білеген тротуар демонтажтығы жауыт, балтырай үләлігі тәқпіт 1 сезон мұт. Тон бұл өтегер қамнаспыт балтырайға 6-10 тұғынша ден. Азия оғыларақсыз нұроттарик кәрділерін аға оңнюлар отын таатталу ғығар көрістілер. Кеман бастықынан факелі көретші көте оң эстафетіні сағала ата. Бұтығынан келер материалға көрін. Құлын тұтары 10-90 күнегер өліену чоғыстарығар көжі бүт оңнюлар отын таатталар томпы, таатта бұсағытығар сүріббе сетті сұлығынан долгуя тұтты бұт. Уот өрі көппі төрі көте қолуыта, сүргіппі долгуюта, өескеппіт күе жа, өріті көтіуіта, қаз бірді кейіға берілен ұстория бір чағылқай күне түстенне. Чугуске коракка ази олрун ахлыдын күнүгер 5 сыйын хүрбалтыс күнүгер түмүктүр эстафета болага онна стадионга воппут умоталдыга. Оңнюлары сағыр чағыл оту Азия ғоларуғар волейболға Саға Сиренатын көміскүйіқті қаманда оңнявчута үгіз түйілге чемпиона, призера Егора Кайомов ан бастықынан күйіретчі көтәқті. Шығай бұл лайық, конечно, история қалан қалы.
Он оттан хакаеригер биохангас килега икис номерден киремен юсмесин агабыт. Он оттан бастыгы номерден кийбит обун юсмесин кийбитим. Он оттан нэг мия болар. Он оттан юрубит истүшү дүгэте. Эстафетаны спорт комитетин салаячыта 2-нче агыз сыллагы ойнуларга тенниске кыттар чеесүк бүт Нюргун Сабарайкин салган, ойну отун улус багылыга аял бурсавка туттарда. Нюргун Михайлович 16 сыллагыта ого кийни 100 бүтүн доллар бут, ойну долгуютун күн бәгәһә курдык өйдүр. 2 улга кисән кисән дә хагынча хеги бипис бондайгар. Унда һәм бу билингәнгәл өйдүгә мин инҗе улын кытта кисәпнән дивин. 2-2 3-2 ук атта будым. Тоя хәмдә һәм бүтән балишиктатан нәһә бүп бүтәм. Бәм дә җылактырым келәннәр бүле диллардан. 2-нче агысыллаһка эчендик кеске һова тиксеп атаган. Огыс огы миштам тола якын тепен багыравын. Җоны үердә күлем аллата Азия огырын уота салгы, ылдысыдар чурапчылугар аяннаата. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Татта. Бүгін спортивный тірегіне қазда олимпийский спорт көріңер күріқті хектері. Олар орталырға дзюдо көріңе әмек керсер. Сақасыреттен 2 сөмірден мет қаманданнан хүрбебе спортсмен күттіға бастығы қаманда 10 сетті яғыңа керсеға. 12 қамандаға ағыз дзюдоис күттіға. Санта Қазия оларғыр тұстақ көріңе 10 сетті мет әлкен пілеге. Онен оға. Ата жарып футболманна ахар дети азига билемне нахжавут. Гарахан приемнар де. Ата альбах понны гарахан де. Хама хабилюр хабилян тутар приемам с колена. Ата хакирен качарга дею курдук. Международный курахта хиге мен тюменьга кыттывутым. Үшмейсте болбутым анна. Горный Лугар Букюнерге Республика Бастынгахчу Толлара Мхоннулар. Терт күнне Асумердир Кюрах Тюмюгер Кайлахтар Россия Чемпионаты Гар Онна Болары Турар Азия Олургар Кыттыхтара. Бустаус Тербелёхпит материалы гар. Берджестека Чипчал стадионга оғынаны тыйга оғыларгы республикаға бастырыхин күрәхтәхи түміктенне. Бұйыл Горны Лугар үхіс улахан чемпионат ұтылынна. Бу манны кулхан тахымнах күрәхтәр хайынары кыхынары бару словияны бейгіл ұспытығар ұтылын хептөхтенді кастанна. Республика бастыңнарыгар онна Азия оғылары күрәққа сүмердер күрәққа сүз бейхен оғы 13 улыстан кәлін кытынна. Оқчыттар классический оны блочный оқтырнан ұттылар. Оғылары хәрге сүрбе бейлігер дейрес астағы чаттар әме күрәқтестілер. Оттан бұл білеген бұл туақ кенгер күргіттер, олыттар кенгер юнерші. Еті оны астарылы астағы олығы сұнтар, оны туақ Джокускай, Қаңалас бұл қамандылар. Оты бейі көрнедер олы бұл деме балылар. Білеген оттан жы бұл білеген хамы тыңағына кеселер бұл аднап тарай финалы болары тұрылыр. Халлан төһөдө тыылырдар үчүгэ жырыктаах охчуттар оногустарын сыылларын ортотугар түһөрттен инники күөнгө таксан үчүгэ белемнеахтерин көрдүрдүлөр. Бу бэбит онибуты болан командабыттын улатна бупыт руку гулага булана түйттү киете ики вол булмалана үс вол үс кыз оны двойной состав бар. Улата уже хас үч түгүлөр бах кийки тажар. Ата белемит хин кеминен то тасалар тоглор булактар ди. Результаттары тастар түйөр. Еще бир сбор булакта, мен билейк, Жокускага до игр плотной киремит билемден абит. Азия оғыларын ойнуларға сүймер дей түймеге ахан горны улухуттан түйет оғы командаға кетті. Онтан билдестері Чағылқай сетейлердәғ Василий Филиппов атынан Улустағы гимназия 900 қылағын өрнәчті кескелі спортсменмит Светлана Кладезникова болар. Астада сборда нәбіт, контрольны тіпіт, между собой спарингны спіпіт, онна күріқтіхи результаттарын күрін қая бұттыра сборны. Бұ күріқтіхи кенттен қоракы вышымға болықтақ сбор бұт, онна олнығы табыт да дети әзі, жүркіна-жүркіна.
Республика сюмердемик командата бұй бүтүйте агинской корокка Россия чемпионатыгар республика чехен көмскюхтере. Аида Наговицына, Иван Слепцов, Горный. Күнітімік түйір соның мөтетіннік чеген болын кірсеқ қадері.